Tuzan caan i CBMC Hymnal Worship Service ah a rak a telmi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak chim ka duh. Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh. Tuzan caah thawngṭha rel ka duhmi cu Isaiah 43 cang 21nak, "Ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i ka sermi an si, ka sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla cu an sak hna lai," a ti. Pahnihnak rel ka duhmi cu Salm 150 a hme 6, "Thilnung vialte Bawipa thangṭhat u, Bawipa thangṭhat u," ti si. "Thilnung vialte Bawipa thangṭhat u," timi hi Mirang Bible a dangdang i van zoh tik zongah hin thilnung timi kan fale nan theih lo sual ah thaw a neimi paoh, thaw a dawpmi paoh nih Bawipa thangṭhat u ti si. Minung lawng hmanh si loin thaw a neimi cu saram zong an si. Thli i a nungmi paoh cu Bawipa thangṭhat dingmi kan sinak zawn kha ka zawn ah an langhtermi si. Le tuzan bantuk thangṭhatnak hi caan tampi cu kan mino pawl nih hymn hlasak hi kan huam lo timi kha a tam tuk. Hika US ram zongah mino paoh nih contemporary music lawngah kan a nuam ti bantukin khi chanthar hla deuh ah nan rak a nuam. Le a ngaingai cun tuzan ah hin mipi nih kan sak huammi, nu le pa nih kan rak thiam deuhmi hla he sak awk a si maw si lo ti he tuzan ah zoh ṭi u si law ti ka duh. Nan theih bantukin hika America cu Christopher Columbus nih October ni 12, 1490 kum hnih ah a rak phanh i a hmuhmi si. Voi li tiang tiang a rak rami si mu. Le cuticun hika ram ah hin 1607 ah hin Jamestown, Virginia ah khin England, British ti ko selaw, colony te kha an rak siam. Cu hnu ah khan Europe ram zongah biaknak zalonnak um lo tikah zalong tein Pathian biak a duhmi kha kum 1620 ah kha khan minung 100 kha vai ah Plymouth, Massachusetts ah khan an rak phan. Khati bantuk an rak phan i cuti i an hong phanh hnu lawng khin te thil hi vai ah US ah hin minung hi tam deuh van um si. Van ruat hmanh u law te, an tlawm ngai cu aw. Minung tam an kal kho lo cu kha lio tinbaw um lo. Sangphalawng an a cit. Sangphalawng an a citmi cu a thla in a kum in rau ti tluk a si. Le cu bantukin hika ram i a rami vialte, Pathian zalong tein thangṭhat dingah a rami vialte kha hika ram i minung zong an van tam deuh tikah Pathian cu khuaruahhar Pathian a si. Thlarau Thiang Fapa Jesuh Khrih le Thlarau Thiang le Pa tiin rian a ṭuanmi si caah khan hika ram ah hin ṭhanghnak voi li bak a tlung. Mu, ṭhanghnak voi li a tlung i cu a ca voi khat ṭhanghnak hi cu kum zabu 18nak tuan deuh ah khan le cucun kum zabu kum 20 tlai deuh kan ti lai mu. Kha hrawng ah khan ṭhanghnak a rak tlung. Cuti bantukin a voi khat ṭhanghnak hi cu kum 1730 hrawng ah a rak si. Te, kha ruat u. Kum 1730 hrawng a si. Kha lio ah cun England i British evangelist George Whitefield hna zong kha Georgia State ah hin ra. Cucun 1738 si. Cucun England ram ah khan 1739 ah khan a kir ṭhan, kum khat, kum hnih te lawng kha thawngṭha rak chim. Kha bantukin thawngṭha an chim tikah New England timi khi nan thei maw? Hika New England timi khi New York in Hudson River a pinlei state paruk khi New England ti si cu. America hika si ko nain England ram in van tlakmi si tikah England thar ti si cu. Le maka kha New England ah khan khati bantuk khan thawngṭha chim. Le cuticun thawngṭha an chim hnuah a voi hnihnak ṭhanghnak pi kha a cang ṭhan. Cu ṭhanghnak a can hi cu hika US ram i vei ah khi kum zabu 18nak a hnulei deuh ah khan a van si. Le kha hrawng ih ṭhanghnak a tlun ah khan mi tampi hna a ṭhang. Kha lio ah cun John Wesley, mu, Methodist Khrihfabu a dirhtu kha, kha hna pawl kha biatak tein thawngṭha an chim lio si ih, a naupa Charles Wesley zong kha biatak tein thawngṭha chim. Cuti bantukin khamhnak thawngṭha an chim ih, cuti bantuk khamhnak an chim lio cun Charles Wesley bak nih hin hla hi 8989 rak phuah, hymn kan timi kha. Le cu zeitindah cu zat phuah khawh? A upa John Wesley he zong khan hla kha an phuahmi vialte an collect ih, cuticun vei kha hlabu kha an ser. Khati tiang tiang khan a rak um ih, cu ṭhanghnak a voi hnih hrawng cun America hi politic lei zongah ai ṭhang chih kan ti la maw? Luatnak hmuh an van duh ve caah 1776 ah khan hika American ram cu a luatmi ram si cang ti khan thawng an van thanh kha si. Cu kum in American a luat, cucun biaknak lei in a voi hnihnak ṭhanghnak ah biatak tein luatnak a hong um ih, cucun a voi thumnak hi 1850 in 1900 karlak ah khan ṭhanghnak a tlung ṭhan. Hi ṭhanghnak hi a biapi taktakmi kha si. Le cucu ruat hmanh uh law, ṭhanghnak kan timi cu thlarau ih ṭhang si cu, zeidang si lo cu thawngṭha ih ṭhang si. Kha bantuk ṭhanghnak a um lio ah khan, mah hi ṭhanghnak a voi hnihnak hrawng ah hin Kawlram ih missionary hmasa bik Reverend Adoniram Judson te hna zong kha 1813 July ni 13 ah Rangoon khua kha an hong phan. Cuticun Kawlram ah thawngṭha an rak chim. Cucun ṭhanghnak a pathumnak hi cu fak tukin vulei zong a rak ṭhang ve kan ti la mu. Cuticun kha lio ih minthang taktak mi cu Evangelist D.L. Moody a rak si. D.L. Moody hi khi kedan ṭhitnak ih rian a ṭuanmi si. Kedan ṭhitnak men ah rian a ṭuanmi pa kha ai ṭhang tikah cun Jesuh Khrih thawngṭha caah a nung ciammam ih biatak tein thawngṭha an chim ih cu lio ah cun Sankey nih khan a bawmh ve an chan ai khat ih anih hlasak thiam bak a si, hlaphuah thiam a si fawn. Kha hlasak thiam le hlaphuah thiam kan timi hna hi khati bantukin Jesuh Khrih ṭhanghnak an hmuh ih Jesuh Khrih dawtnak vel an theih hnu lawng dawh hla chuah cu. Hla hi mu, thinlung ih a chuah lo cu hla phuah khawh si lo. Thinlung ih a chuak ih Thlarau Thiang nih hla a phuahmi cu, mi thinlung a chuakmi cu a nung ih cu hla cu mi nih sak duhmi si. Cucaah hi bantuk lio caan ah a voi thumnak ṭhanghnak ah hin a bik in vei ah hla zong cu an phuah ih vei ah hymn book kan neihmi kan sakmi hi a phuahtu khi zoh hna uh law, 1800 le 1900 karlak minung lawngte nih an phuahmi si kha. Nihin ih hymn kan sakmi kha cu khua khua cu tluk tuan ih rak phuahmi cu kan duh lo ti khi a awl ngai nain cu hla a thawhkehnak taktak cu Jesuh Khrih thawngṭha, Jesuh Khrih dawtnak American rampi a tlun ih ai na ṭhanghnak si ih vulei zongah American Baptist Church hmanh nih hi lio caan ah cun kum 1800 le a hnulei ah cun Kawlram ah missionary bak hi tam tuk an rak thlah ih kanmah kan Chin ram ah cun 1899 ah Carson siangbawipa le siangbawinu Laura Carson te hna zong kha Hakha an phan ih Jesuh Khrih thawngṭha an rak chimnak si. Cucu ṭhanghnak a voi thumnak bik hi mi tam tuk hika ram an hnin ih thawngṭha chim bak ah an kal si ih zei he dah i lawh tiah cun tukum ṭhal ah khan voikhat cu Canada ah mei a kang ciammam ih cu meikhu cu Hika Washington DC hrawng vialte, nichuahlei state vialte an meikhu nih khan a van kan khuh dih kha aw. Cucun ṭhal caan ah California state te hna cu kan fale nan hmuh ko i, mei a tlan i mei a kangh caan ah phalh khawh lo tiangin, vanlawng zong in he mei in phalh hna in phalh khawh lo tiangin mei a tlan tawn bantuk, Jesuh Khrih thawngṭha cu Thlarau Thiang nih alhnak a pek tikah cun mi tampi na ṭhang i ṭhal meikang bantukin Jesuh Khrih thawngṭha cu vawlei ramkip ah hin chim a rak si. A voi linak tu hi cu si, 1960 in 970 karlak hrawng a rak si. Ṭhanghnak voi li a cang. Le hi karlak cu hmun tampi ah Khrihfa kan si caah khan hi kong cu hei chim lo ko u sila ti. Cucaah cun hla kan timi hi Jesuh Khrih dawtnak hngalh ruangah, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si ti hngalh ruangah, cuticun thinlung in a kekkuai i, thinlung in chim i bia a cang i, hla aw in a chuakmi si. Le cucaah cun hi lio hla hi ka sa duh lai maw, sa duh lo ti hmanh u law, ruat i sila ti. Tuzan ah mino pastor zong nih a chimmi kha, Chicago i a business a kang dihmi pa le a nupi le fale he England rei kal dingin a kalmi tinbaw a rawk tikah a fanu pali an thih ah khan, hi pa nih hla phuahmi cu ka thlarau caah a ṭha dih ko, a rak ti. Ruat hmanh u, zeitindah hi pa nih hin, amah kha lawyer si caw, business a awngmi in sihmanhsehlaw, a kang i a inn a business vialte kang tikah sunghnak fakpi tong. Sihmanhsehlaw England kal an timmi kha Evangelist Moody te pawl nih biatak tein thawngṭha chimnak an tuah i ka bawm hna la ti dawh kal ve cu. Sihmanhsehlaw thawng a theimi cu an nu nih keimah lawng ti kha, kha lio cu telephone zong um ve lo e, khi cena in a zaih, wire bantuk, keimah lawng ti si, saupi zong ai tu kho lo, na fanu pali an thi ti zong kha tuk a tu kho lo. Cuti bantuk a tongmi pa Spafford nih hin, zeicahdah ka thlarau a ṭha dih ko, a rak ti tiah cun, a sinah a cang i kha lio American rampi vulei ah ṭhanghnak a tlungmi Thlarau Thiang nih khan dawh, zeipaoh hi na caah a ṭha dih ko timi a rak chim caah si cu. Le cucaah cun tuzan ah hin kan fale vialte nih hin kan hla duhmi vialte Laimi nih kan sak duh bikmi, a bikin nu le pa hna nih lengkhawmhnak zongah cim lo tuk i kan sak tawnmi hla hna hi Jesuh Khrih thawngṭha in ṭhanghnak an hmuh lio an phuahmi hla lawngte si caah, tuchan fanau le zong nih hin nan theih dingmi cu Jesuh Khrih thawngṭha bia mi thinlung ah nun i hla i a cang i mi nih an sakmi cu ziah kan sa ve hnga lo maw ti kha ruah ding a si. Zeithla si Cathiang kan relmi ah Isaiah 43:21nak kha kan relmi si. Isaiah 43:7 cu Bawipa bia, Profet Isaiah sinah i phuangmi cu, minung hi ka sunparnak langhtertu dingah ka sermi hna, ka sermi hna an si ti si. Ka ser ti si lo, ka ser ti ahcun hmun dangpi khi lo, ka sermi hna, keimah caah ka sermi hna an si ti kha chim. A hme 21 ahcun ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i ka sermi, midang ca si lo i Pathian nih keimah caah kai sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla an sak hna lai, a rak ti. Tuzan hin nangmah le keimah hi Pathian nih amah muisam keng in a kan ser caah Bawipa nih hin amah thangṭhattu dingah aa sermi kan si. Cucu tuzan ah fiang tein thei selaw, Salm 153 a hme 6 ahcun, thilnung vialte nih a ti, thaw a nei i thli a dawpmi paoh nih, Bawipa thangṭhat u, Bawipa thangṭhat u, tiah Salm a donghnak bik ah a chim bantukin, Salm caṭialtu vialte nih hla cu fung 100 le fung 50 an phuah i, a donghnak bik a dongmi cu Bawipa thangṭhat u ti si bantukin tuzan ah hika hmun ah a rami le tuzan hi thangṭhatnak caan ai telmi vialte nih, aw, Bawipa thangṭhattu ding ka si mu ti hi fiang tein kan hngalh khawhnak hnga dingah Thlarau Thiang nih nan sinah lungpemnak in pe hna selaw, tuzan kan chimmi tawite hi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko seh. Kai lawm.